Ar no ɲa tonŋu battanoyi. Ar no ɲa sara soro gondanoyi. Sada ma bona halle. A ri katta Alla faaren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a ti ma hatin palle, an ma ga na kara duwa da. An paba ga na kara duwa da. Alla faaren duwa sada ma da. A ga duwa da ti Alla faare, a ti n ke ya mulla na sadaxa bagandi ma da, sadaxa bagandi ro xa terinke de. Nan ti n ke ma ni cebu ɲa mulla, xar cebun cora da. Baba ni saga saga ɲa mulla, xar saga ayi, a terinka de. A ti Alla faaren da, an ga mulla na sadaxa bagandi ma da, a ti sadaxa baganda ma da. A ti faare me ni sadaxa siren ni sasa. Faare me ta da maga hutun xeca ɲa mulla, huton do xatin coro de. A me ta da cebun cora de. A ti sada, a ti an ga mulla na sadaxa baganda ma da lenki Medina jinkori ŋoyi. An ga na ji su bagandi sadaxa ŋa lenki sada, sada an cadaxa ŋa regen. Fiqhi sunna ti sada, a daga gede jaabi ma da. Ken bire, a Qur'ana tawsirin ti, a ri ji sedexi ma da. Sadaqatun jariya, na ke gede jin toxo i ga minni ma sadaxan pay. Awa sada ma saga saga bagandi ti ma mulla. Ken ɲa no ga ti sadaxa, a ma xerexere noney. A bagandi Alla da, an na kiney, Alla na nema ɲankanda kamma. A hetanga saga saga kebe sorono, a ni saga saga ɲoke ke a wutuna daga kiney laxara kempe. A heti nanti a ni cebu ɲa wuta gara gana kiney kempe. A na horuma ɲa yankanni kara hurun kamma, ibadallah. Annabi ti kotanter ni hurenga.